12. 12. I tu schodziłem. Zszedłeś sam, tak. Policzyłeś schodki? Ile jest schodków? 5. 5? Chyba więcej niż 5. A chcesz wejść na górę z powrotem i policzyć schodki? Nie. Nie? No dobrze. Czy jednak tak? Tak. No to liczymy. 1. 2, 3, 4, 5. No to wchodzimy i liczymy, Jasio. 1. Nie. Nie? Na murek. No to chodź na murek.